Asisten 3 Pemkab Jembrana I Nengah Ledang membuka Lokasaba Mahagotra Catur Sanak Bali Mula pertama di Kabupaten Jembrana. Lokasaba ini bertujuan membentuk pengurus baru Mahagotra Catur Sanak Bali Mula di Kabupaten Jembrana. Lokasaba Mahagotra Catur Sanak Bali Mula, MCSBM, Kabupaten Jembrana dihadiri pengurus pusat dan anggota Mahagotra Catur Sanak Bali Mula Kabupaten Jembrana. Lokasaba juga dihadiri sulinggih jajaran pemerintah Kabupaten Jembrana, Departemen Agama dan anggota DPRD Provinsi Bali. Ketua Umum Mahagotra Catur Sanak Bali Mula Ketut Marjana mengatakan, Lokasaba ini diselenggarakan sebagai kelanjutan dari Mahasaba sebelumnya tentang pembentukan kepengurusan Mahagotra Catur Sanak Bali Mula. Menindaklanjuti ADART yang telah mendapat pengesahan Kemenkumham, pembentukan pengurus diwajibkan di masing-masing kabupaten kota. Lokasaba di Kabupaten Jembrana tidak hanya bertujuan membentuk pengurus baru, tetapi juga membahas tugas dan tanggung jawab rencana kerja ke depan. Diharapkan program kerja pengurus pusat bisa dilanjutkan ke masing-masing kabupaten kota, sehingga paiketan ini menjadi utuh dan memiliki persepsi yang sama. Pada 2020 nanti, kita dah melakukan sesuatu kajian bersama secara keseluruhan, sehingga nantinya akan ada satu babad yang memang menjadi suatu landasan daripada kita semuanya dan generasi-generasi yang akan datang dari Catur Sanak Bali Mula ini. Sulinggih Ida Empu Bujangga Dharma Daksa Kusuma meminta seluruh paiketan MCSBM di Kabupaten Jembrana maupun seluruh Bali menyampaikan kepada semeton yang belum tahu tentang kawitan Bali Mula. Sebagai bagian dari awal sejarah Bali, paiketan wajib menjaga dan meneruskan warisan leluhur dan salah satunya melalui momen Lokasaba MCSBM di Kabupaten Jembrana. Kawéntenan Mahagotra Catur Sanak Bali Mula sampun kapateges ring sajeroning sambutan wau, gumanti Bali Mula. Sané mawasta Bali Mula, Bali wit ngawiting wéntené ring Bali. Puniki masikian raris mawinan mapaiketan ring sajeroning sané kawastanin Mahagotra Catur Sanak Bali Mula. Anggota DPRD Bali, I Nengah Tamba dan I Gusti Ayu Diah Werdi Srikandi mengapresiasi pelaksanaan Lokasaba MCSBM di Kabupaten Jembrana dan mendukung upaya Ketua Umum mempersatukan Bali Mula dari Kayu Selem, Celagi, Kayuan Trunyan, Bali Mula. Diharapkan dengan terbentuknya pengurus baru, paiketan pasemetonan ini semakin kompak dan meningkatkan eksistensi budaya serta adat Bali. Paridabdab ngingetin semeton, lin sampun inget ring semeton sareng sami ngiring ngajegang Jembrana. Nah, kénten sané pinunas titiang, mangda yukti-yukti puniki sareng sami semeton ring Catur Sanak Bali Mula puniki, sané sampun ring Jembrana puniki ngiring sané mangkin nyarengin ngajegang gumi jagat Jembrana niki. Karena di sinilah witnya Bali, nggih. Bali Mula, Bali Ageng. Nggih, mudah-mudahan Lokasaba niki juga berjalan dengan lancar dan menghasilkan pemimpin-pemimpin yang memang membawa amanah dan bisa memimpin jagat Bali dengan baik. Rapat pemilihan pengurus diawali dengan membentuk tim formatur yang akan memilih pengurus Mahagotra Catur Sanak Bali Mula Kabupaten Jembrana masa bakti 2018-2023. Sebagai ketua terpilih Komang Redita Diana, sekretaris I Nengah Mega Harta, dan bendahara I Nyoman Taler. Artaya, Bali TV.